Plijañ gant an Doctor Karl. Ar chanter An Doctor Karl on, degemer mat deoc'h en va abadenn beajañ gant An Doctor Karl goude bezañ bet a veajañ en ur c'horn-bro bennak war ar c'hwec'h kevandir ha studiet ganin ouzhpenn an 12 yezh bennak ez eo deuet poent din luskañ va abadenn beajañ din-me va-unan emeur e yezh war ar memes tro. Ret eo din kregiñ ganti amañ e Tbilisi, ar gêr e-lec'h m'emañ ar c'hom abaoe un dek vloaz bennak, o kelenn saozneg hag ar skiantoù politikel e div skol-veur. Amañ emañ ar c'hom peogwir ez eo Jorjanez va gwreg ha lorc'h zo ennon pa'z on bremañ keodedour Republik Jorjia, kement all ez on keodedour Stadoù-Unanet Amerika ha Sveden hag ivez evel-just Unaniezh Europa. E gwirionez n'eo ket tre e Tbilisi emaon o loc'hañ hiziv, rak e Mtskheta emaon, kêr-benn bet Jorjia eo Mtskheta, tre er c'hornôg da Tbilisi. Ne vije ket klok beaj ebet da Dbilisi hep gweladenniñ Mtskheta. E-giz ma welet ez eus kalz a stalioù amañ lec'h 'vez gwerzhet traoù eus ar vro, en o zouez ar churchkhela, a vez fardet gant kraoñ soubet e-barzh ar pezh a chom da fin al labour aozañ gwin. Graet a vez snicker jorjian anezhañ. Me 'gav din 'vo prenet unan ganin. ორი ლარი, ერთი სალერის ორი ლარი. ეს არის ორი ლარი. ორი ლარი. რომელი მოგართვათ? ეს მინდა. კი ბატონო. ჩემნიელად მე ერთი. მადლობ ნახვამდის. მაგარ დამდებოდეთ. Savet e voe an iliz veur en unnekvet kantved ha douaret zo bet dek roue Jorjia enni. Siwazh din ne c'hellan ket chom gwisket gant va zok na va barago berr e-barzh an iliz. Mont er gêr gozh eo an doare gwellañ da loc'hañ gant tro-kêr Tbilisi hiziv. Amañ e c'heller gwelet an doare hengounel a zo e Jorjia da sevel tiez. An doare sevel tiez-se a gaver un tammig e pep lec'h e kêrioù all ar vro. Meur a savadur nevez avant a zo ganto un neuz a-vremañ siwazh. Honnezh eo an TikTok-tuseg e-lec'h ma vez graet war-dro melestradurezh Jorjia ha pasaportoù da skouer. Ret eo gouzout memes tra ez eo efedus a-walc'h an traoù eno. Delwenn mamm Jorjia, ur c'hopad gwin zo ganti en un dorn evit mignoned Jorjia hag ur c'hleze en dorn all evit enebourien ar vro. Ur fungarr zo bremañ evit teod lein an dorgenn. Ur fundrenn zo ivez e Tbilisi evit mont d'un dorgenn all. Iliz-veur Sameba eo anv ar savadur a weler a-hont. Talvezout a ra kement ha Trinded ha jorjaneg. Ur savadur nevez ha hini eo. Kroget e voa da sevel anezhañ pa voa gounezet e zizalc'hidigezh gant Jorjia. Pouezus a-walc'h eo ar feiz kristian ortodoks e Jorjia. Un dra diwezhañ a dalvoudegezh da ziskouez deoc'h. An toennoù bolzek a weler a-hont. Kibelldioù soufr. an hini eo. Bali Rustaveli vo graet an ehan dereañ ganeomp. Brasañ stad Tbilisi eo moarvat. Amañ emañ ar mirdioù brasañ. Er strad-mañ ivez emañ ti ar Parlamant kozh. Deplaset eo bet ar gêr-benn lezennel da Koutaisi abaoe. Ur gêr a zo etre teir ha peder eurvezh hent alemañ. E penn er strad emañ Liorzh ar Frankiz. Graet e veze Liorzh Lenin anezhañ da boent ar Soviedad, hag un delwenn anezhañ a oa. Bremañ m'eo dieub Jorjia en-dro ez eus e-kreiz Liorzh ar Frankiz un delwenn eus Sant Jorj o tiskar an aerouant. Sant patron ar vro eo Sant Jorj. Anat deoc'h e teue anv er vro eus Jorj hag emañ e groaz war ar banniel broadel. E Liorzh ar Frankiz emañ ivez an ti-kêr kozh a zo deuet da vezañ ur greizenn stalioù. Ret eo debriñ koan goude un devezh stank a seurt-se, an dra gentañ hag a deu war wel er rolloù-maezioù eo al lizherenneg jorjianek. N'eus nemet e Jorjia ma reer gant al lizherenneg-se. Implijet eo bet ivez gwechall evit skrivañ yezhoù bihanniver komzet e Jorjia evel abc'hazianeg hag osetianeg. Tri stumm disheñvel zo bet d'al lizherenneg-se dre vras. War-dro 800 bloaz eo an hini a reer ganti hiziv. 30 teir lizherenn a ya da ober anezhi. Fonetek a-walc'h eo. Brudet eo boued Jorjia, khinkali eo ar gwellañ m'eus jorjian. Pouloud bervet eo, gant kig bevin ha kig moc'h drailhet e-barzh. Evidon-me, den ne ra khinkali kerkoulz ha va gwreg ha va mamm-gaer. Ur meuz kempouezet all eo ar mtsvadi, diñsoù kig moc'h fritet war delioù gwini poazh. Daoust ma c'heller kavout an dra-se amañ e kêr, ar gwellañ eo er c'hêrioù bihan war ar maez 'vez fardet. Ha den ebet ne oar fritañ mtsvadi kerkoulz ha ma breur-kaer. Ur meuz all a-bouez eo ar c'hatchapouri a vez graet pizza Jorjia anezhañ. Un doare bara dibar a vez fardet e Jorjia ivez, ar choti. Poazhet e vezont e fornioù evel homañ. Brudet eo Jorjia er bed-holl evit he gwin ivez evel-just, met an dour melar Borjomi a dalvez. E Jorjia ez eus ur c'hiz a-bouez, ar supra, ur pred gouel. Da-geñver ar predoù-se ez eus ur mestr-lider, an tamada, karget da sevel yec'hedoù da bep hini. Aozet e vez ar supraoù da-geñver degouezhioù ispisial e-giz gouelioù, deiz-ha-bloaz, eureudoù, badiziantoù. Which is why. Am eus pedet va familh, hini va gwreg ha va mignoned evit kement-se. Gaumarjos! And remember, there's a whole world out there just waiting to be explored. So don't just sit there, go somewhere!